Эһиил Тааттаҕа ыытыллар Хүрбэ иккис Манчаары оонньууларын ымыы персонажтарын талыы күрэҕэр уопсайа 16 үлэ киирбитэ. Нэһилиэнньэттэн ыйытык түмүгэр улуус уратытын көрдөрөр Таатта үрэх, Таатта талаҕа, оҕус уонна ымыы чычаах оонньуулар сүрүн геройдара буолуохтаахтара. Оскуола оҕолоруттан саҕалаан устудьуоннар итиэннэ идэлээх дьон үлэлэриттэн Уһук Илин федеральнай университет Устудьуона Санаайа Доргуева бырайыага бастыҥынан ааттанан, эһиилги оонньуулар сүрүн персонажтарынан талыллыбыттара. Бу күннэргэ спорт чыпчаал бырааһынньыгын үрдүк тэрээһиннээхтик ыытарга тэриллибит Манчаары оонньууларын фондатын үбүлээһининэн оонньуу маскоттара Ытык Күөл киин уулуссатыгар турдулар. Үс символ. Бире тоттооной диэн, бу хака куоһа, күстээх уохтаах, бии тыа хаайыстыбыт улууһа буолабыт. Бире буоллаҕына кэрэ кытыл диэн, бу Таатта эбэ, Таатта үрэх сиэн кыыһа диэн. Итиэннэ үһүс буллаҕына талах бэргэн диэн. Биһи били талах курдаах таатталар диэн биллэбит. Онон талах бэргэн бу ханныгар ымыылаах инникини кэрэһэлиир туох чыычаах буолар диэммит. Оннук киллэрэн биэрбиттэрин биир киһи курдук таланнар кыайан таххыбыта. Эһиил ыал орук диэн оонньууларбытын наһаа чөйдүк үрдүк таһымҥа ыытыахтаахпыт. Манчаары оонньуута Тааттаҕа.